saja tidak memungkinkan untuk kita turun melakukan penangkapan. Kita menunggu waktu. Aras. Iyo, susah. Wajar memang. Oke, kayaknya teman-teman di sampai hari ini jam sekian semenjak pemasangan jaring belum ada terlihat atau buaya tersebut menampakkan diri di Teluk Lalong. Jaring sudah terpasang dari kemarin sore dan belum ada masyarakat satu orang pun yang melaporkan kemari, dan kami sudah melakukan bolak-balik pemantauan dari RTH di mana depan muara sampai pintu gerbang belum terlihat sama sekali buaya tersebut menampakkan diri. Sekian laporan dari Teluk Lalong. Teman-teman dari kapal pinisi atau kapal wisata yang berlabuh di Teluk Lalong ada turun Marco, pemilik kapal tersebut, sementara melakukan pemantauan di sekitar Teluk Lalong. Menunggu informasi selanjutnya. Sekian. Kalau dari pinggiran-pinggiran laporan masyarakat maupun hasil pemantauan teman-teman, sampai saat ini belum menampakkan diri buaya tersebut. Buaya guys, kilo 5, Ibi bikin takut deh. Ih, so ada orang mau mandi kilo 5 begini ini. Ih, dia ini mau ditangkap kah? Dia bikin takut. Ih, bikin takut so ada orang mau mandi laut.